Danki, señor Rosario. Ora mi ke pasa palabra pa miembro señor Thodé. Danki, señor presidente. Un bon tardi na tur koleganan, un bon tardi tambe na e minister ku su konseheronan, un bon tardi na bosan tur. Bon bini na nos sala di parlamento. Señor presidente, ami ke kuminsá ku lo siguiente. Un bia mas nos ta bolbe tende den e sala aki ku un hende ku no ta eksperto, ku ta yama su mes eksperto, ke bin papia atrobe di wanbeleid. Mi ta kere ta basta di tende kos ki hendenan ku ta eksperto a bisa ku un ta tin, anto dia bo ta sinta bo mester la zòrg pa e kos sosodé, bo no a zòrg pa e kos sosodé. Dus ta yega un kaminda no ku e pueblo aki ta kuminsá kansa di bo mesun retórika di tur dia. Anto sin ta tin ta tin. Stòp di hunga wega, ban serio, esaki ta pòtmòni di pueblo. Anto p'esei e pòtmòni di pueblo aki, señor presidente, nos a stòi tene den kuater muraya. Nos ta ban kuné pafó. Paso mentira mester stòp di keda ku riba kaya, anto e bèrdat keda aki den mará. Anto eseinan no ta no ta esun ku tin ku bai efó pasobra e pòtmòni di pueblo aki, pueblo mester tin derechi di sa ki ta pasa kuné. Señor presidente, pa pa mi bai mesora riba e e e presupuesto aki, señor presidente, mi ke haña di minister un spesifikashon di e kapitaal uitgavennan. Mi ke sa kiko i kon ta bai fia den 2014, anto spesifiká nan pa mi kon ta bai usa e sèn. Tambe, señor presidente, mi ke sa di gobierno cuanto cen gobierno ta bay fia pa e aña cu ta cabando aki. So nos a keda cu un tres cuatro luna pa caba, mi ke sa cuanto cen ta bay fia e aña cu ta cabando aki. Tambe mi ke sa, señor presidente, Ku Raad van Advies a duna di konosé ku aña 2020 tin ku paga shen miyon den un tiru. E sèn ei, kon nos hasi reservá e sèn ei pa por paga e sèn ei den un tiru na 2010 ku ta shen miyon? Pasobra mi ta mir'el skibí den e informe ku gobièrnu a duna nos, ku ta den e presupuesto. Señor Presidente, anto caminda gobierno ta bisa cu na 2020 mester paga shen miyon. Tambe mi ke sa esaki ta pa clarifica algun datos, cuanto cen a worde fia anto den aña 2010, 2011 cu 2012. Ta hopi importante pa mi sa. Cuantu sèn a wòrdu fiá e den e dianan ei, señor presidente? Tambe, señor presidente, ta importante pa nos sa cuantu e surplus cu nos tin di aña 2013 ta definitif. Pasobra ta bisa cu ta 83, pero definitif e no ta asina. Ok. Tambe mi ke sa, señor presidente, ku den e presupuesto aki tambe nos ta papiando hopi di medidanan ku tin ku bai tuma ainda. Awor, ami ke sa ta kita e medidanan ku falta, pasobra mi a yega puntra e kos aki dos tres be, señor presidente, pero mi no ta haña kontesta riba dje i tantu CFT, Ku Raad van Advies ta papia ku mester tin ku tuma aanvullende maatregelennan. Anto mi ke sa kua ta e medidanan ku tin ku bai tuma ainda. Señor Presidente, mi ke tambe mesora. Mi ke sa kuantu e berka ta di aña 2013 ku 2014. Señor Presidente, m'a mira tambe ku a kobra 60 mion di ménos, manera CFT a bisa. Anto ku gobièrnu a bisa ku e ta bai kobra 56 mion èkstra riba e 60 mion. Mi ke puntra gobièrnu ta kon e ta bai hasi esaki, di ki forma e ta bai hasi esei ku e 60 mion. Señor Presidente, den e reporte anual di Banko Sentral mi ta lesa den nan ku e kresementu ekonómiko negativo na Kòrsou tabata kompletamente kousá pa bahada di e demanda lokal. Kontrali na e demanda lokal, demanda nèto for di eksterior a krese. E demanda lokal a baha prinsipalmente dor di kaida di demanda di sektor privá. Tantu konsumo komo invershon privá a baha. Konsumo privá a kai pa motibu di e medidanan di gobièrnu, inkluyendo e oumento di prima sosial ku a afektá e entrada disponibel, deterioro di e situashon riba merkado labor i kaida den ekstenshon di krédito di konsumo. Pa atribuí e kontrakshon di demanda públiko na ménos konsumo di parti di gobièrnu. Ke men di akinan asta Banko Sentral a indiká ta kon bin ta tin un kaida asina drástiko. I awor aki gobièrnu ta indiká ku e ta tin un surplus. Awor mi ke sa no kon gobièrnu ta pensa awor aki di bai pasobra a bisa den pasado ku ta bai invertí den ekonomia kuantu sèn tantu sèn pero e kos no sosodé nunka pero nos problema ta awor aki ku nos ta pegá tòg den merkado pasobra ekonomia ta stanká anto e ta tin un kontrakshon di 0.8% anto ademas di esei ta bin aseka ku Banko Sentral, manera Banko Sentral ta bisa tambe ku e e surplus tabata 82.5 miyon, mientras tanto manera mi a komprende i mi a puntra tambe ke ta muchu mas alto ke esei. Señor Presidente, mi ke sa tambe kon ainda nos ta papiando di medidanan, anto francamente e surplus manera mi a indica e ta mas grandi. Gobierno por splica ta con bin nos ta papiando di medidanan ke tu bay anto surplus ta bo birando mas grandi? Tanto CFT y Raad van Advies a bisa ku e 456 miyon ku ku hospital ta bai sali no ta realístiko. Pasobra gobièrnu a bisa no, e ta 400 miyon, e ta mas abou, 430 i piku, 36 si mi tin erá. Gobièrnu por splika e diskrepansia entre e dos kos ta entre e 459 i 436 ku gobièrnu ta bisa, paso CFT tambe ta bisa ku ta 456 e ta. Splika e diferensha den i pakiko e ta asina ei. Anto tambe mi ke puntra ku ku gobièrnu ta bisa ku nos ekonomia ta bai subi ku 1.5, kuantu esei ta kalkulá den sèn ku ta e 1.5 ei? Kuantu sèn ta kalkulá ku ku ekonomia ta bai krese, señor presidente? Na kuantu sèn nos por nos por pensa nos por bisa ku esei ta bai sali? I mi ta bai e ora mes ora riba e gewone dienst, señor presidente, pa nos no pèrdè tempu riba e gewone dienst di onderwijs, ja, financiën. Si, señor presidente. Mi ke puntra na gewone dienst na 90 Algemeen Beheer van Financiën ku e ta sali di 2 miyon bira 15 miyon. Anto kinan bo ta mira na ta Gabinet van Ministers. ta bai Minister van Financiën diesinku mion. Por splika ta kiko e oumento drástiko aki ta? Sí. Tambe mi ke sa, señor presidente, riba. Si ta tin un un parti, mi no ta mir'é awoki dirèkt, pero mi no ta kere pèrdè muchu tempu e ora ei. Kapitaaldienst. No, no, m'a mira riba esaki ta kapitaaldienst. Sorry. M'a papia di kapitaaldienst awor, señor presidente, sorry. M'a hasi un fayo chikito den kapitaaldienst mi ta preparando di dje, pero nan mi bai den gewone dienst, ya mi ta, mi ta, ai, si, a teki. 46 pa Si, si, 49. 46, mi tin, sorry. M'a papia awor, m'a brua bai kapitaaldienst, pero mi ta bin na kapitaaldienst bek. Ok, mi ta mira, señor presidente, na 90, Einana bo ta mira e kabinet van minister Financiën e ta subi di nuebe shent 59 e ta bira 1.3 miyon. E subida ei mi ta mira ku e kosta ta subi drasticamente na personal etcetera etcetera ku nan por a duna un splikashon einan. Tambe mesun kos nos a papia di sekretaris general tambe einan tin un subida di mas di 500 mil. Tambe señor presidente na diesnuebe nobenta sero kuater einan mi tin un bahada beleidsorganen. Dikon un bahada einan? Splika e bahada dikon e e ta baha einanan si. Anto na diesnuebe nuebe un sero kuater Stichting bap mi ta mira ku e sèn ta keda mesun kos mientrastantu bap a bin duna nos un un presentashon kaminda nan ta indiká ku nan a kontrolá 250 establesimentu ku gobièrnu ta pèrdè di ta pèrdè di gana diesun mion. Pero mi ta kere mi ta mira bap a keda mesun kos, mesun sèn nan keda duna bap, ke meni bap no ta bai a mas hende pa nan por hiba mas kontrol. Ke meni mi ke sa ta dikon bap su su sèn si a keda mesun kos, no a kambi'é. Dikon e a keda asina e normal. Tambe señor presidente na landsontvanger tambe ta mira un un bahada drastico enanan. Anto vooral den verbruik van goederen en dienst bo ta mira enanan cu la baha basta. Anto mi ke sa ta dikon e bahada ey na landsontvanger. Pasobra net landsontvanger ta kea ultimo temponan aki cu nan mester hende cu nan no por traha etcetera etcetera. Señor, señor tambe mi, señor presidente mi kier a puntra tambe mesora na 93 geldleningennan, caminda bo ta bisa geldleningennan ta di 55 miyon e ta bira 70 miyon. Por splica ta cua esakinan ta, kico esaki ta encera? Anto tambe na algemene uitgaven en inkomsten, enan tambe e e ta baha di 62 miyon bira 26 miyon. Den 2015 i 2016 e ta bira sero. Mi tin gana di sa ta kiko ta e diskrepansianan dikon e ta bira sero na 2016, anto 2017 e ta bira tres miyon bèk, anto 2018 e ta bolbe bira 25, 25 miyon. E tin un diskrepansianan. Graag mi kier haña diskrepansia ta kiko esei ta kome bebe, señor presidente. Anto manera mi a bisa hoy den Kapitaaldienst pa duna nos tambe e e cambio drastico den Kapitaaldienst na 90 di dos miyon bira 15 miyon, señor presidente. Señor presidente, mi kier a papia tambe mes ora di. Sí, mi ta kier a papia mes ora tambe di, señor presidente, di e actividadnan cu, sí, e actividadnan cu gobierno a bisa cu gobierno ke bay haci, pasobra, pasobra, señor presidente, por ejemplo, den e nota van financiën, Ora m'a papia di e medidanan ku ta bai bin, Anto na página 11 e ta bisa bisa zonder maatregelen tekort zal oplopen tot ruim 500 miljoen den tekorten ta papia di dje. Dus p'esei m'a papia di di medidanan ku ta bai bini. Tambe señor presidente. Aha, si. Señor Presidente, akinan tambe mi kier sa mas hende bai mi dilanti, pero nan mi noté tog i bis'ele ku gobièrnu ta presupuestá, anto e ta fia sèn pa hasi un sierto trabou, pero gobièrnu no tin e kapasidat pa hasi e trabou ei. Kon gobièrnu ta fia den e kas akinan sènnan pa hasi trabou, e koe ta sosodé tantu bal si nos a mira bèrdat tambe den infrastruktura ku 30% so gobièrnu por realisá. Dikon, mi pregunta bira, dikon ta bai fia sèn anto mientrastantu ku gobièrnu sa ku no por ehekutá e proyektonan pasobra gobièrnu no tin e kapasidat di e hendenan ku por ehekutá e proyektonan den un aña. E hendenan ku nos tin ta muchu tiko pa ehekutá tantu proyekto ku nan tin ku tin ku fia sèn p'e. E proyektonan ei ta hopi sèn mester pa pa hasi nan, mientrastantu nos tin e hendenan pa akapará pa hasi e trabounan. Mi wak e orario, mi wak e orario. Sí, señor presidente, tambe mi ke sa e manera no mi a bisa hoy e schuldpositie, mi ta un poko preocupa ku esaki, ku esaki ta bai cambia di 1.6 bai bira 3 miar. Anto esei sí pa mi ta poko alarmante paso mi ta haña e tendencia ku gobierno ta bai bek den e sintido di antes ku ta bai fia sèn atrobe i ta bolbe hipotiká nos nos pais, señor presidente. Anto, señor presidente, un pregunta mi kier a hasi, no. Na na sèptèmber den e FMR di 2012 nos eigen vermogen tabata 532.8. Anto mi kier a puntra e ora ei na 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 aña 2012 kuantu nos eigen vermogen a sera na final. Kuantu nos eigen vermogen a sera na final. Ke mende mi kier a haña zowel na mi spesifikeren to na mi na aña 2012, 11 ki nos eigen vermogen ta ta na aña 2012 te ku sèptèmber segun e FMR e ta ta 535, 532, anto na aña 2012 kuantu el a terminá, kuantu e tabata ta na e momentu ei. Bon, señor presidente, mi no ke tuma mas tantu tempu pasobra mi tin e otro ministerionan tambe ku mi ke pasa den nan, dus mi ke bai tene mi minütnan mas kòrtiku posibel i mi ta gradisí bo te akinan. Danki.